Һаумыһығыҙ! Сәләм каналы эшен Аҡъяр телевидениеһы дауам итә. Эфирҙа яңылыҡтар сығарылышы. Студияла мин, Гөлназ Ибраһимова. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Рәсәйҙә халыҡ иҫәбен алыу кампанияһы башланды. Бәләкәй Арыҫланғол ауылында балаҫтар байрамы үтте. Хәрби хеҙмәткә саҡырыу дауам итә. Бөгөн 12-нсе тапҡыр Бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыу кампанияһы башланды. Уның сиктәрендә илдә йәшәгән барлыҡ халыҡ тураһында демографик, иҡтисади һәм социаль мәғлүмәт йыйыла, дөйөмләштерелә, анализлана һәм нәшер ителә. Тулыраҡ хәбәрсебеҙ дауам итә. 10 йылға бер тапҡыр илебеҙҙә халыҡ һаны иҫәбен алыу эше алып барыла. Быйылғы иҫәп 15 октябрҙән 14 ноябргә тиклем башҡарыласаҡ. Районыбыҙҙа бөтәһе 55 иҫәпсе эшләйәсәк. Улар алдан әҙерләнгән махсус кейемдәр, планшеттар, таныҡлыҡтар алған. Халыҡ һаны иҫәбен алыусыларҙы алдан уҡытыу ҡаралған. Ул 15 октябрь башланып 3 көн дауам итәсәк. Бөгөнгө көндә 15 октябрҙән халыҡ иҫәбен алыусыларҙы уҡытыу башланды. Улар уҡыясаҡ 15, 16, 17 октябрҙә һәм аҙаҡтан тестирование үтәсәктәр. Уларға беҙ бирәбеҙ экипировка, жилет, шарф и уларҙың буласаҡ защитный средстволары, маска, перчатка. И улар бөтәһе лә вакцинироваться иткән. Район халҡына минең шундай мөрәжәғәтем бар. Улар ишектәрен асып ҡуйһындар, эттәрен бәйләһендәр, переписчиктарҙан ҡурҡмаһындар, үҙҙәренең мәғлүмәттәрен һәйбәт итеп переписчиктарға әйтһендәр. Рәсәй халҡы халыҡ иҫәбенә традицион формала өйҙә иҫәпсе ярҙамы менән шулай уҡ күп функциялы үҙәктең офистарында теркәлә ала. Берҙәм идентификация һәм аутентификация системаһында стандарт иҫәп яҙмаһы булған граждандарға дәүләт хеҙмәттәре порталы аша халыҡ иҫәбен алыуҙа ҡатнашыу тигән яҙманы һайлап онлайн рәүештә ҡатнашыу ҡаралған. В ходе предстоящей переписи граждане, не желающие осуществить перепись на дому или не имеющие возможность пройти перепись в электронном формате, смогут переписаться в отделении МФЦ села Акера. Для этого в нашем офисе будет работать переписчик. Также мы обеспечим возможность переписаться на гостевых компьютерах. При этом сотрудники МФЦ будут помогать пройти все необходимые процедуры. Иҫәп алыу ҡағыҙы 33 һорауҙан тора. Унда йәште, милләтте һәм белемеңде күрһәтергә, республикала ниндәй социаль программаларҙы тормошҡа ашырыу мөһимлеген дә билдәләргә мөмкин. Үҙебеҙҙең киләсәккә битараф булмайыҡ, халыҡ иҫәбен алыуҙа әүҙем ҡатнашайыҡ. Зөһрә Рәхимова, Йәмил Ибраһимов, Венер Тулубаев, Гөлназ Сурина. Яңылыҡтар хеҙмәте. 9 октябрь көнө Бәләкәй Арыҫланғол ауылында Республика көнөнә арналған брендлы сара Балаҫтар байрамы үткәрелде. Был байрамда беҙҙең ижади төркөм дә булып ҡайтты. Тулыраҡ киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Башҡорт балаҫтары матур, оҫта итеп һуғайыҡ. Балаҫ матур булһын тиһәк, сағыу төҫтәр ҡуяйыҡ. Халҡыбыҙҙың күңел биҙәге булып балаҫтарға һалынған төрлө-төрлө биҙәктәр Бәләкәй Арыҫланғол ауылында үткән балаҫ байрамында күптәрҙе бала саҡтың яҡты мәлдәренә алып ҡайтҡандыр. Ниндәйе генә юҡ ине балаҫтарҙың: ырғаҡ менән бәйләнгәндәре, һуҡма балаҫтар, төрлө биҙәктәр һалынып эшләнгәндәре лә. Ауыл халҡы балаҫ байрамына бик ентекле әҙерләнгән. Йыр-бейеү менән бер рәттән төрлө уйындар ҙа уҙғарылды. Ауыл тормошона битараф булмағандарҙы Әбеш ауылы биләмәһе башлығы ҡотлап, иҫтәлекле бүләктәр, маҡтау ҡағыҙҙары тапшырҙы. Баһалап бөткөһөҙ рухи әһәмиәткә эйә булыуын иҫкә алғанда үҙенсәлекле бер һабантуйҙы хәтерләтә ине был йыйын. Бәләкәй Арыҫланғол ауылында бөгөн матур брендлы сара Балаҫтар байрамы үтте. Байрамға ауылыбыҙҙың егәрле, уңған, тырыш ҡатын-ҡыҙҙарының ҡул эштәре балаҫтар тәҡдим ителде. Балаҫтар төрлө техникала эшләнгән. Һуғыу станоктарында һуғылған, энә менән бәйләнгән, ырғаҡ менән эшләнгән һәм дә сигелгән балаҫтар. Күҙ яуын алып торған балаҫтар байрамыбыҙҙың күркәме булды. Бына шундай тырыш, уңған ҡатын-ҡыҙҙар йәшәй Бәзәм ауылында. Һәр башҡорт ауылындағы кеүек Бәләкәй Арыҫланғолда ла балаҫ һуғыу кәсебе электән булған. Заманалар үҙгәреү менән күп кәсептәр юҡҡа сыған. Инде онотола башлаған был боронғо кәсепте ауыл халҡы йәнә тергеҙеп ебәрә. Балаҫ һуғыу ҡатын-ҡыҙҙы эшкә генә түгел, ә сабырлыҡҡа өйрәтә, матурлыҡ тойоу тойғоһон тәрбиәләй. Кәрәкмәгән, әммә туҙып өлгөрмәгән кейемдәрҙе һүтеп, уларҙан да балаҫ эшләргә мөмкин. Шуға күрә балаҫ һуғыу беҙҙең көндәрҙә лә бик кәрәкле, отошло. Хәҙер төҫлө ептәр күп һатылғас, балаҫтар ғына түгел, ултырғыс, диван япмалары, түшәк-юрғандар ҙа һуғып алырға була. Улар ҡабатланмаҫ һәм матур килеп сыға. Был шөғөлдө мин бәләкәйҙән күреп үҫтем. Ҡарсай, беҙҙең ҡарсай мәрхүм рәхәтләндер һуға торғайны балаҫты. Стенаһына ҡаҙауларҙы ҡатып алып, беҙҙән йып оҙаттыра торғайны, оҙон итеп. Күреп үҫкәс, был шөғөлгә йәбешеү бер ҙә ҡурҡыныс булманы. Шул баяғы Сәриүәр Суринаның нимәһе буйынса, проекты буйынса үҙемгә килеп, Әбйәлилдән бик оҫта бер хатын бар ине. Шуны әп килеп беҙгә өйрәткәс, уже беҙ бәләкәйҙән белгәс, тиҙ ҙә белдек. Үҙемдең булған хатындары барып өйрәндек инде. Был шөғөл миңә бик оҡшай. Ваҡыттың үткәне лә һиҙелмәй, Аллаға шөкөр. Был эшебеҙҙе беҙ һәр беребеҙ яратып башҡарабыҙ. Гөлназ һәр бер нимәгә өйрәтә беҙҙе мына. Яңыраҡ ҡына тоже нимә кейеҙ баҫырға ла өйрәтте инде. Кәндәй Бәләкәй Арыҫланҡол ауылы халҡы быйыл «Айыҡ ауыл» республика конкурсында көсөн һынап ҡарарға ниәтләй. Ошо уңайҙан бында балаҫ байрамынан тыш тағы ла велоуҙыш үтте. Унда йәше лә, ҡарты ла ихлас ҡатнашты. Иң өлкән ҡатнашыусы Миңзәлә Сурина, уға 62 йәш. Шулай уҡ ауыл халҡы тарафынан йәрминкә ойошторолдо. Һатыуҙа тик тәбиғи продукция ғына булды. Беҙҙең Вәзәм ауылы Бәләкәй Арыҫланҡол быйыл «Айыҡ ауыл» конкурсында ҡатнашырға тигән тәҡдимде ыңғай ҡабул итте. Беҙҙең ауыл халҡы был «Айыҡ ауыл» тигән исемде йөрөтөүгә лайыҡлы тип уйлайым инде. Ни өсөн тигәндә, беҙҙең ауыл халҡы тырыш, берҙәм, эшһөйәр халыҡ йәшәй беҙҙең ауылда. Заман афәттәре, эскелеккә ҡаршы ауыл халҡы көрәшә инде. Сөнки әйттем бит инде, халыҡ тырыш, мына үҙегеҙ күрәһегеҙ, ҡатын-ҡыҙҙар балаҫ һуға, шәл бәйләй, ир-егеттәр күптәре мына вахта ысулы менән эшләй инде, фермерҙар ҙа бар, үҙ эшен асыусы, мына магазин асыусылар бар, 3 магазин бар. Күпләп мал тоттора халыҡ. Шуға күрә халыҡтың күпселек ваҡыты эш менән үтә инде, йәйгеһен бесән әҙерләү, мына мал аҙығы әҙерләү. Бәләкәй Арыҫланҡол халҡының боронғо кәсепте тергеҙеп, әле булһа ла ошо йүнәлеш буйынса әүҙем эш алып барыуҙары ҡыуандыра. Бындай саралар ойошторолоп торһа, йолаларыбыҙҙы, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе һис шикһеҙ һаҡлап, киләсәк быуынға ла еткерәсәкбеҙ. Зөһрә Рәхимова, Йәмил Ибраһимов, Венер Тулубаев, Гөлназ Сурина. Яңылыҡтар хеҙмәте. Районда хәрби хеҙмәткә саҡырыу башланды. Ул 1 октябрҙән 30 декабргә тиклем дауам итәсәк. Көҙгө саҡырыу кампанияһында эпидемияға ҡаршы ҡабул ителгән саралар һаҡлана. Йәштәре еткән егеттәр медицина тикшереүе үтеп, әрме сафтарына оҙатыла. Был турала киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Тыуған илде һаҡларға 18 йәштән 27 йәшкә тиклемге егеттәр оҙатыла. Егеттәрҙең йөҙөндә уйсанлыҡ, етдилек, шул уҡ ваҡытта әҙерәк ҡаушау ҙа һиҙелә. Табиптарҙың да ҡайһы берәүҙәре бындай тикшереүҙә тәүге булһа, араларында тәжрибәлеләре лә бар. Вилнур Саубанов буласаҡ һалдаттарҙы әрмегә оҙатыуҙа икенсе йыл ҡатнаша. Йәш хирург әйтеүенсә, күптәр әрмегә оло теләк менән бара. Военкоматта уже икенсе йыл эшләйем. Мына допризывниктарҙы ҡарағанда, с хирургии точки зрения әйткәндә, уларҙың плоскостопиеһына ҡарайбыҙ, позвоночниктарын ҡарайбыҙ, турамы, ҡыйышмы, егеттәрҙең формаһын ҡарайбыҙ, тулымы. Һаулыҡ яғынан бөтәһе лә нормальный, бөтәһе лә здоровый. Ҡайһы берҙәрен генә незначительный генә ограничениелар бар, но допустимы. Бөтәһенең дә служить итергә желаниелары бар һәм үҙ теләктәре менән служить итәләр. Тәү сиратта әрмегә колледж, юғары уҡыу йорттарын тамамлаған, ғөмүмән хәрби хеҙмәткә өлкән йәштәге егеттәр саҡырыла. Ә уҡыуҙарын дауам итергә теләгән 18 йәшлек егеттәргә артабан һөнәри белем алыу мөмкинлеге бирелә. В осеннюю призывную кампанию подлежат явке 249 призывников. После прохождения медицинского осмотра каждый из них проходит призывную комиссию, и конкретно по каждому призывнику принимается решение: либо это отправка в вооруженные силы Российской Федерации, либо предоставление отсрочки на период обучения по семейным обстоятельствам, либо по состоянию здоровья. Весной в армию забрали 54 призывника Хайбуллинского. Этой осенью мы планируем направить вооруженные силы на порядок выше. Ә бына бер ниндәй сәбәпһеҙ әрме хеҙмәтенән ҡасып йөрөгәндәргә закон алдында яуап тоторға тура киләсәк. Зөһрә Рәхимова, Йәмил Ибраһимов, Венер Тулубаев, Гөлназ Сурина. Яңылыҡтар хеҙмәте. Үткән аҙнала муниципаль район советының сираттағы ултырышы уҙҙы. Унда депутаттар ҡоролоҡ һөҙөмтәһендә зыян күргән хужалыҡтарға мал аҙығы сығымдарының бер өлөшөн ҡаплау тураһында ҡарар ҡабул итте. Был ярҙамды алыр өсөн шәхси һәм крәҫтиән фермер хужалыҡтары башлыҡтарына урындағы ауыл биләмәләре хакимиәттәренә мөрәжәғәт итергә кәрәк. Белешмәләр өсөн телефондар 21144 21246. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, ошоноң менән беҙҙең сығарылыш тамам. Хәйерле ял көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау сәләмәт булығыҙ. Уважаемые налогоплательщики, УФНС России по Республике Башкортостан напоминает, предельный срок уплаты имущественных налогов физических лиц за 2020 год не позднее 1 декабря 2021 года. Уплатить налоги можно любым удобным способом – с помощью интернет-сервисов «Личный кабинет для физических лиц» и уплата налогов и пошлин, сайта ФНС России и мобильного приложения «Налоги ФЛ», в отделениях банков и Почты России и через платежные терминалы. Это средство защиты от коронавируса. Мы овладели им в совершенстве, и они доказали свою эффективность. Но все это нужно для обороны. Чтобы произошел переломный момент и мы победили, необходимо перейти в контратаку. И это вакцина. Она готова. Теперь вместе мы сможем победить пандемию и вернуться к мирной жизни. Записаться на вакцинацию просто на госуслуги.ру.